Hello viewers and welcome to yet another special edition of a program called Salone Trending Issues with me still, Akem Tekabo. Wɛl, tide say di program wi go gɛt Godfrey Ansils, we go kam tɔk to wi as na sɔmbɔdi we de go in fɔ di ɔnarɛbulship fɔ di Sierra Leone People Party, we na SLPP. So stay with me as wi go gɛt an exclusive interview wit am. Hello and welcome to this interview. Yu go pliz introdyus yusɛf to viewers. Mi na Godfrey Ansils Junior. Mi na a true son of the soil. Mi na wan ɔf di aspirant dɛn fɔ kɔnstityuɛnsi 127, Dwaza Kasaho, we de kɔmɔt fɔ di Honourable Member of Parliament. Wɛl, yu dɔn se yu na di son ɔf di sɔyl ɛn ɔlso yu wan kɔmɔt fɔ ɔnarɛbul biznɛs na dis kɔntri. Yu wan fɔ bi ɔnarɛbul kɔm 2023. So a wan yu gi wi smɔl bakgrɔn ɔf yu pɔlitikal karia. Wɛl, firstly, a stat mi yon pɔlitiks frɔm di kɔmyuniti. Ɛn at dat tɛm, we wi bin de gɛt various ɔganayzeshɔn dɛn, yu no se naw di ɔganayzeshɔn dɛn, yu gɛt fɔ vay fɔ vays prɛsidɛnt, yu gɛt fɔ vay fɔ di prɛsidɛnt, sɛkritri jɛnɛral. So a bigin go ɔp misɛf frɔm dɛn patikyula stej dɛn de. Ɛn a ɔlso naw, di tɛm naw we Gɔd bin mek am fɔtunet fɔ mi naw, we a go Milton Margai naw, na de naw a bigin ple naw a tru pɔlitiks naw at the Milton Margai College arawnd 2015. 2015 naw, a bin sav na dat patikyula kapasiti as a SLPP lida at dat tɛm, we na wi yon chiaman fɔ naw, Dr. Prince Harding, in yon man, na in na bin di ed. So at dat tɛm, a ple mi pɔlitiks de. So frɔm dat tɛm naw, a bigin naw fɔ go biyɔn naw. De ple pɔlitiks naw na a difrɛn various eria dɛn. A bigin de ple pɔlitiks naw na di kɔntri. A bigin de ple pɔlitiks naw na mi kɔmyuniti naw as a whole naw. Wɛl, naw bring yu kam bak to dis kwɛstyɔn. Naw yu de go fɔ dis ɔnarɛbulship. Yu rileshɔnship we yu gɛt wit di masis na di Dwaza kɔmyuniti, aw yu rileshɔnship tan wit dɛn? Wɛl, a fɔ se nobody is perfect in life. A nɔ go se 100%, bɔt fɔ rayt naw, I'm the fittest. Ɛn way a se I'm the fittest, a dɔn sav mi pipul dɛn diligently na dis kɔmyuniti ya. Ɛn dɛn truly de sho mi se a dɔn sav dɛn. Nɔto we sɔmbɔdi gɛt gladnɛs, yu fɔ go patronayz wit am. A de dɔŋ wit mi pipul dɛn with or without. Ɛn a ɔlso de sɔpɔt mi kɔmyuniti pipul dɛn both financially, morally and spiritually. So a biliv se fɔ rayt naw, kɔnstityuɛnsi 127, I'm the favourite. Ɛn ɔlso, mi pipul dɛn na dis patikyula kɔmyuniti ya so we a disayd se a fɔ riprizɛnt, na pipul dɛn we ɔlwez dɛn gɛt opin an to ɛvribɔdi. Ɛn mi na wan sɔmbɔdi we a biliv se mi aydias go wok dɔŋ wit mi kɔmyuniti pipul dɛn, bikɔs frɔm di onset, a dɔn no wetin ɛn wetin mi kɔmyuniti pipul dɛn want. Dis bring mi to di kwɛstyɔn. Yu dɔn se yu gɛt gud rapɔ wit yu kɔmyuniti pipul dɛn, ɛn wi ɔl no se pɔlitiks na a gem ɔf triks. Yu ɔndastand? So, us kwaliti dɛn we Godfrey Ansils gɛt we go mek sɔmbɔdi we de wach yu rayt naw go se, "Na a de biɛn dis man, a vot fɔ am, i gɛt di simbɔl, a de biɛn am ɔntil i rich di wɛl ɔf palimɛnt we i go kam fɔ du bɛtɛ na wi kɔmyuniti"? Firstly, as a bin se, nobody is perfect in life. Ɛvribɔdi de na in rod fɔ lanin prosɛs. A nɔ 100%. Bɔt at di momɛnt, a gɛt sɔm kwaliti dɛn insay mi we de pɔtre naw ɛn we mi kɔmyuniti pipul dɛn de bay ɔp. Lɛk a se, mi na sɔmbɔdi at any given period of time, mi domɔt opin to mi kɔmyuniti pipul dɛn. Ɛn na dat na di men pɔpɔs we mi pipul dɛn tide dɔn disayd se a fɔ go sav dɛn ɛn a fɔ diliva fɔ dis patikyula kɔmyuniti. Ɛn ɔlso, mi rapɔ wit mi pipul dɛn na dis mi yon kɔmyuniti we a fɛn misɛf ɔn naw, we a nɔ rigrɛt. A biliv se na a blessing in disguise to so many yɔŋ pipul dɛn out there. Ɛn sins we a gɛt dis mi pashɔn fɔ mi kɔmyuniti, a biliv se a dɔn de wok fɔ mi pipul dɛn. A dɔn de wok, a dɔn de de na various ɔganayzeshɔn. A dɔn de na bot di kɔmidian dɛn yon say, a dɔn bi pat ɔf dɛn. A dɔn kɔmɔt de, a dɔn sɔpɔt di myuzishan dɛn yon say. A dɔn kɔmɔt de, di inovetɔ dɛn yon say, a dɔn sɔpɔt dɛn. A de also wit di bayk raydas dɛn, ɛn also mi na wan tɛm futbɔla we bin de ple bɔl. Ɛn 100% a dɔn sav dɛn various capacity dɛn de diligently. And also when it comes to educational level, a de dɔŋ wit ɛvribɔdi, each and every skul pikin dɛn, a de dɔŋ wit dɛn. We i rich a tɛm, a de go out there, a de gi dɛn skul materials dɛn. Ɛn also, we COVID-19 bin dɔn kam na wi dis patikyula kɔntri we so many layf dɛn go, mi na wan sɔmbɔdi we stand fam fɔ mek shɔ se dis patikyula sik nɔ go ɛnta insay wi kɔmyuniti. A disayd fɔ mek 1,500 fes mask dɛn, sheba awt ɛn also bigin sɛnsitayz mi pipul dɛn. Wɛl, yu de go fɔ dis, yu na an aspirant fɔ di ɔnɔrebulship, ɛn di SLPP, di Sierra Leone People Party, na a pati we wi no se wi nɔ de si plɛnti yɔŋ fesis arawnd. So, ɛn yu na yɔŋ man we de kɔmɔt frɔm dis kɔmyuniti ɛn yu gɛt di aspireshɔn se yu wan gɛt di simbɔl. So, aw yu ɛn di pati de? Di hierarchy of the party, uskayn rileshɔnship una gɛt? Wɛl, firstly, dis dɔn sho, indiket clearly se SLPP na Kubwa pati. SLPP nɔto wan sayd pati. SLPP opin to ɛvribɔdi. As lɔng as yu gɛt a gud vishɔn fɔ di pati ɛn yu gɛt a gud vishɔn fɔ yu kɔmyuniti and also as the country as a whole. There are so many yɔŋ pipul dɛn de na SLPP. So nɔto lɛk a sɔprayz we mi bak kɔmɔt. Ɛn mi kɔmɔt wan de sho se SLPP opin ɔp to ɛvribɔdi. Ɛn mi rileshɔnship wan, both the high ranking and down to the district and down to mi yon ɛgzɛkyutiv mɛmbas dɛn and down to the zonal members dɛn na kɔnstityuɛnsi 127 is so great. Mi rileshɔnship, a dɔn bigin stat bil mi rileshɔnship frɔm 2012. A dɔn bigin bil da rileshɔnship de. So na dat mek a disayd se a de sik mi pipul dɛn fes naw fɔ lɛ a go lid dɛn. So wit ɔl lɛnt ya we yu dɔn se, yu shɔ se yu go ebul gɛt di simbɔl fɔ stand fɔ SLPP kam 2023 ilɛkshɔn? Wɛl, 100% fɔ mi fɔ naw. And with God, a biliv se all things are possible. Bikɔs fɔ naw, lɛk a se initially, I'm the fittest. Ɛn fɔ naw, Dwarzark as a whole. Way a se Dwarzark as a whole, bikɔs Dwarzark na wi gɛt a big share, both the New England Ville, the Sumara Town, and half of Sami Town. A biliv se fɔ naw, mi popularity de out there ɛn pipul de bay mi ideas ɛn mi drim ɛn mi vishɔn towards mi kɔmyuniti. So yu gɛt dis simbɔl ɛn yu gɛt di pawa fɔ stand fɔ SLPP. Dɛn God willingly, yu win, yu bi di ɔnɔrebul ɔf dis kɔnstityuɛnsi. Wetin pipul fɔ ɛkspɛkt frɔm Godfrey Ansels? Wɛl, a biliv se na gretnɛs. Pipul dɛn fɔ ɛkspɛkt gretnɛs bikɔs, lɛk a se, mi kɔmyuniti, a no mi pipul dɛn. Mi pipul dɛn no mi. A biliv se mi input towards mi kɔmyuniti, dat de sho se dat dɔn bigin imply se na a total chenj. Ɛn a biliv se dis patikyula chenj we a de kam wit, a de seek the face of each and everybody. A de opin an to ɛvribɔdi bikɔs na wan tin dat de mi kɔmyuniti pipul dɛn de lak ɔf, opin an. Ɛn a biliv se mi na sɔmbɔdi we nɔ sik fɔ divayd, a sik fɔ yunifay. Ɛn also, mi domɔt de opin to ɛvribɔdi. As fɔ naw, as a de se, mi domɔt opin to ɛvribɔdi. So at di tɛm naw we Gɔd de mek naw a go palimɛnt naw, a biliv se mi pipul dɛn naw, na mi ɛn dɛn gɛt fɔ de sidɔm, deliberate, tɔk impɔtant ishu dɛn we go seek the face of this great community. Wɛl, wetin go bi yu wɔd to pipul dɛn out there we fɔ mek dɛnsɛf thought am fit se Godfrey Ansels na di man we fit fɔ rul wi na palimɛnt kam 2023? Wɛl, mi mɛsej to pipul out there, it's high time dɛn no se di rayt sɔmbɔdi dɔn kam. Pipul dɛn dɔn kam, dɛn dɔn go. Ɛn wi nɔ gɛt natin fɔ sho, wi nɔ gɛt natin fɔ pɔynt finga pan. Ɛn dis na di patikyula tɛm, these are the right time. A parabul kin de go se, there are times wi de pre, wi de pre a lot, wi nɔ de gɛt ansa. There are times as soon as wi stat fɔ pre, wi de gɛt an ansa. Ɛn trɔs mi, dis patikyula tɛm na no turning back. Ɛn dis patikyula tɛm na a change for a good. Dis patikyula tɛm na a tɛm we wi ɔl fɔ de as wan, fɔ sik wisɛf, fɔ bi a brother's keeper na dis kɔmyuniti ya. A biliv se, lɛk a se initially, a nɔ sik fɔ divayd, a sik fɔ yunifay. Ɛn a de among each and everybody we yu willingly, ɛn a biliv se, ɛn a go aksɛpt yu willingly. So dis na mi mɛsej to mi pipul dɛn out there. Plɛnti tɛnki fɔ tɔk to wi. You're welcome. Viewers, dat na Godfrey Ansils, di honourable aspirant we de go fɔ di Sierra Leone People's Party, we na SLPP. Yusɛf dɔn lisin wetin i se, as i se na in yon tɛm dis, as i dɔn gi so mɛni to di kɔmyuniti, ɛn insɛf de tek am se na di tɛm dis we di kɔmyuniti fɔ gɛt am bak, ɛn ɔlso dɔn ɛksplen to wi di difrɛn say dɛn we i dɔn sav in kɔmyuniti, ɛn tek am se SLPP na a pati we de ɛmbres ɛvribɔdi, bi yu yɔŋ ɔ ol. Mi na Sila Kemta Kabo, ɛn dis na Salone Trending Issues. Until then, tata.